Die Blutfälle. Ja, pass auf, ich dät mol sagen, eine Mission machen wir noch. Und dann machen wir Pause. Scheiße, muss ich da oben. Was sagt er? Dann nemm ich Schaden beim Blut. Scheiße, wie komm ich da rein? Der Schädel bleibt mir vom Leib. Hoppala. Toten davon gehauen. Ja, ich hätt das Problem schon. Eine Spinne, wo ist die? Da unten. Ein Medikit, wo, pass auf. Raketen. Und da drüben ist die blaue Keycard, würd ich sagen. Pass auf, zum Medikit. Natürlich. Weg das, weg das. Die sind fort. Ja, wer nicht, oder? Der Key, wie komm ich da um? Pass auf, geht das runter? Nicht runter. Wer? Das ist ja. Jetzt bin ich, wo bin ich runtergesprungen? Da hinten, oder? Glaub ich zumindest. Scheiße, lauf! Aber bringt nix. Ja, gut. Pass auf. Da möcht ich runter. Ich weiß nicht, mit der Minigun. Ich probier's mal. Alter, Mann, haut die hin. Ja, warte mal. Ein Schlamassel. Pass auf. Jetzt muss ich erst mal den Hamper runterschießen. Geht um. Ja, ich schätze mal, das war besser. Wer? Ja, Ja, man seht, deppert, ha? Sehr fix. Des hab ich widder net. Seht des? Scheiße. Ey, immer do hinten. Oida. Pass uff, wo bin ich? Gleich nochmal. Der Trottel mit der Minigun. Sin se fort? Noch net. Ja, gut. So, grad noch. Hab ich gespeichert? Ich weiß gar nimmer. Oh Gott, was is do hinten los? Ja, der lodt do fleißig noch. Scheiße. Wart einmal. Und wer war das jetzt? Der. Jetzt müsst ihr mich entschuldigen, weil jetzt mein Medikit. So, jetzt hätt mer sei, oder? Ja, gut. Jetzt sin mer widder bestens ausgerüstet. Was hammer do, hä? Okay, jetzt komm ich nochmal. Auf ein Neues. Ja, der is wohl gleich. Wer is denn do jetzt hinten? Plasma, sehr gut. Lass mal durch. Was hammer do? Nix. Keine Geheimnisse. Das war's, ja gut. Do schau her. Der blaue Key. Der blaue Key. Und wo hab ich den braucht? Do unten? Nee, oder? Ich dät mal sagen, do unten. Der blaue Key. Ach, do hammer. Hammer noch Medikit? Net, gell? Do eins? Na, do net. War ja grad Munition. Des packt mer immer. Jetzt mal raus. So, mal. Eine Blutorgie. Ah, eh da. Und da hat die. Ja, da hinten sin se. Pass auf. Ich schick euch meine besten Grüße. Was sagt dann? Nix mehr, gell? Hammer noch was? Moment. Nix liegen lassen. Aha, da darf ich uffie. Keiner da? Oh, schau, das da. Das is ein Secret, da is gar nix drin. Schau hin, ein Beschiss. Ein lupenreiner Beschiss war das. Geht's da oben? Schon, gell? Oh. Oh Gott. Das war ja gar nix. Marine, auf geht's. Stay alert, Marines. Das Plasma schon, gell? Ja, das is ja ganz gut. Bin ich von da gekommen? Ja, da bin ich gekommen. Marine, halt di fest. Mann, wird's ernst. Oh. Nein. Stay alert, Marines. Da is ja da noch ein Hamperer. Scheiße, fast tot. Stay alert, Marines. Ah, ich merk schon, da wird's so ein bissel kritisch, tät ich sagen. Ja, lauf. Wo is der Brandstifter? Wo is er? Sag mal, Marine. Schlechte Rückendeckung. Und war besser. Trottel. Scheiße. Jetzt hab ich den erwischt. Gleich nochmal. Voll draufhalten. Wo? Ja, wie schaut's denn aus? Marine, lebt der noch? Ma sieht aber nix. Das is alles. Hätt ich gemeint, es gibt noch Nachschlag. Ja gut, ich schleich mich.